Dernie zour 2024, dernie biltin an kreol pou sa lane la. Mersi ou pe akey nou kot ou. Toutswit, bann tit. Dan Kwin Pe Letan, nou pou an 2025, bann Morisien finn profit sa 31 desam la pou fer bann dernie asa pou akey nouvo lane. Reportaz a swiv. Bann preparatif pou reveyon ek nouvo lane finn koumanse bien an avans ek azordi finn amenn bann tous final. Dan sa edision la, nou pou get osi bann rezolision ki bann Morisien finn pran pou 2025. Fode pa ki nou gaspiy dilo an sa period la, nou bann rezervwar ranpli a 46,8% konpare a 69,3% mem period lane pase. Ek laba deor, plizier pei finn deza akey enn nouvo lane, dan Nouvel Zeland ek Ostrali par exanp, zot deza an 2025. Madam, mamzel, misie, bonswar. Dan Moris, nou pou akey 2025 dan mwins ki 5 er-tan, me bann lezot parti lemond finn deza akey nouvo lane. Dan Ostrali, par exanp, se deza enn nouvo sapit ki finn koumanse avek bann nouvo loportinite, bann nouvo lanbision ek bann nouvo souvenir ki pou kree. Ek parmi bann premie pei ki deza an 2025, nou retrouv osi Nouvel Zeland. Laba finn akey nouvo lane avek tradisionel fe dartifis ek bann performans ki finn reynir plizier milie spektater. Alor ki 2024 pe al fini, plizier dimoun finn profit sa dernie zour la pou sorti pou fer bann dernie asa. Bann Morisien ti dan diferan parti pei pou aste bann kado pou fer plezir a zot bann pros. Anou get ansam reportaz Candy Mangra. Dan sa magazin lor Quatre Bornes, enn fami depi Lil de La Réunion ki an vakans kot nou pe efektie so bann dernie asa avan reveyon. La, kouma dir bann la, tourn, tourn enn tipe, gard enpe kouma li le. Ala, avan le reveyon, kouma nou prepar bien nou ti reveyon, bien mem a Lil Moris la. Bann komersan konsian ki sertin pou profit zour ferie demin pou aste zot bann dernie kado. Nou ouver le 1er, le 2, parski ena dimoun, zot gagn zot saler an retar, ena bann dernie asa, zot pa gagn letan. Me nou res ouver demi zourne, toulezour. Fer zot zoli pou akeyir 2025. Sa salon de bote la, li pou res ouver ziska tar pou akeyir bann ki anvi fer zot zong. Nou ferm enpe tar azordi, ek bann dimoun pa pe zis aste kado, tousa, bann zafer pou lane, me plito pe fer zot zong, pe met zot bel pou lane, tousa. Ki dir dernie asa, dir osi bann dernie kado kom bann parfin. Nou fini aste, me selman sa dernie moman lane la, la nou pe fer enn ti detour ankor, nou zet enn ti koudey seki nou trouve. Dan Kendra, mem lanbians, bann kes bien ranpli, bann Morisien pe aste pou zot prepare aswar le reveyon ou finaliz zot bann plan familial. Zafer avek mwa, mo'nn fer shopping, mo'nn aste fler, mo'nn aste payason. Petar, enpe sokola, bann pla zetab, sosis, reveyon an fami, alamezon. Azordi aswar, zot pou nonbre pou akeyir 2025 avek boukou rezolision antet. Direksion Rodrig aster-la, kot sa dernie zour lane la finn sinonim bann dernie asa pou plizier Rodrige. Boukou parmi zot finn al Port Mathurin pou aste seki manke, sirtou bann dernie dekorasion ek osi bann fe dartifis. Enn reportaz nou koleg David Casimir. Ti ena gro lafoul gramatin dan bann lari Port Mathurin. Bann komers ti pe reste ranpli, alor ki bann marsan ki instale lor bor larout, zot pe profite pou fer bann bon zafer. Bann Rodrige pe prepar zot pou viv Reveyon Sin Silvest dan pir tradision Rodrig. Zot pe konplet zot bann asa, bann prodwi neseser ek bann prodwi ki manke pou bann fet. Mwa, mo'nn vinn fer enn dernie ti asa, se bann ti petar, gete si mank enn ti pistas. Nou kone zordi demi-zourne. Bann ti asa finn termine zordi avek bann petar. E la, mo pe pran bann dernie ti zafer finalize pou tanto bann zanfan kapav kontan. E ena boukou dimoun, e mo bien satisfe mwa osi, sa lane bien, pe terminn bien. E mersi Bondie. Pou bann marsan, lesansiel sa zour la, se pou satisfer demann bann klian. Zot finn prevwar bann prodwi ki neseser pou permet piblik bien selebre bann fet. Bann la pe aste bann pistas, bann zi, lapoud roti, corn toast, sipek, pistas, tou pe ale la, tou fini zordi la. Kan pe get bann asa sa bann dernie zour la, Reveyon li pou bien eklere zordi aswar. Bann petar ek bann fe dartifis, zot finn bien apresie par bann Rodrige. Tou sa akonpagne avek bann ti gadiak. De mo aster-la lor letan, dapre Meteo pou Reveyon, letan pou korek ek sa bo tan la pou kontigne dan bann prosin zour. Bann lezot presizion avek meteorolog Kunal Bagalou. Latmosfer gradielman nou trouve pe vinn plis stab. Bann zour ki pe vini pandan lane, azordi Reveyon, le 1er, le 2, nou pe atann ki li pou enn tan plito kleman. Donk lapremidi nou kapav gagn enn devlopman niaze, klaudines tanporer, me an zeneral se di bo tan ki nou pe atann. An term de pli, nou kapav dir ki relativman li pe diminie. Li pe diminie bann zour ki pe vini. Profit plis letan avek lafami, propaz lape, konplet bann letid ouswa koumans enn ti biznes, se otan bann swe ek rezolision ki bann Morisien finn partaz ek nou, bann propo ki finn rekeyir par Candy Mangra. 2025, se terminn tou mo bann letid konsernan pou lapatisri, gagn mo bann tou sertifika ki bizin, graduate, e vwala, samem tou pou 2025. Mo ve sa ane la ki nou tou viv an pe e ki nou tou panse ki ena lezot ki pli dan pins ki nou, me kanmem lavi kontini. Ena lape, trankilite, Morisien, kouma dir, zot prospere. Mo rezolision pou 2025, mo anvi avanse, mo anvi fer enn biznes. Lavi mintnan, li bizin familial. Ou bizin ansam ek lafami ki pli pros avek ou, premierman, epi bann lezot. E ti bon ki bann dimoun ankor repans sa, bann ki pa pe fer li, zot kapav trouv zot fami premie, trouv zot fami, zot partaz tou le bonn soz ansam. 2025 ki boukou dimoun zot resi realiz zot rev, e sirtou kouma nou trouve ki 2024 inn amenn boukou aksidan, ki nou espere 2025 ki boukou dimoun pran prekosion lor larout, e mo swet tou dimoun enn bonn ane. Bonne année à tous les Mauriciens. Alor, seki ena dimoun pe selebre ek profit bann dernie moman 2024 avek bann pros ouswa bann kamarad, bann ofisie SAMU ek osi ponpie res pare pou ki ninport ki evantialite azordi aswar. 11 lekip SAMU lor kiviv, bann ponpie osi res mobilize. Adrien Valère ape dir nou plis. An sa long lanwit 31 desam, bann ponpie tenir zot pare pou intervenir. A kazern Coromandel, bann kamion ek ekipman deza pare pou tou intervansion apre bann dernie azisteman. Ena osi bann premie direktiv. Enn, nou ena enn move letan ki pe vini, enn instabilite dan letan, nou kapav swa pe gagn dife oubien nou kapav gagn gro lapli. Bann reket finn deza anvwaye par bann lotel konsernan bann petarad. Nou ena enn efektif de plis de 250 ofisie, enn sistem roster ki pou servi pou fer fas a tou bann kazern an mod alert. Nou ena 37 ekip reparti pou bann operasion spesifik tel ke insandi, operasion de ponpaz, ikonpri nou divizion spesialize pou bann sovtaz egalman. Nou pe donn enn fire coverage dan sa lotel la ki pou fer sa bann fe dartifis la. Azordi, sirtou a minwi. Dikote lopital Jeetoo, bann ekip servis ed medikal irzant pe resevwar zot bann premie lapel. Nou ena 11 ekip SAMU ki travay alert toulezour la. Akoz bann petarad, nou gagn boukou bann dimoun ki inhal sa lafime la, ouswa nou gagn bann brilir. Lerla ena boukou aksidan. Nou fer enn tipe plis defor, nou res an alert enn tipe plis. Ena bann lapolis, ena bann ponpie, tou nou travay ansam e nou an kooperasion. Hotline irzans medikal SAMU, se 114. Pou bann ponpie, hotline 115 res disponib. Lor nou bann larout, de dimoun mem fami finn desede yer dan enn aksidan dan Rivière du Poste, seki rapel nou zisteman bann risk ki ena lor larout an sa peryod fet la. Depi koumansman lane, 132 dimoun finn perdi lavi dan bann aksidan ek se enn sif ki alarman. Lapolis, ankor enn fwa, ape met laksan lor vizilans. Bann lezot detay avek Krishen Sitia ek Daivik Rajkumar. Avek lefervesans bann fet, bann larout atraver pei bien ranpli avek bann masinn, me ena osi bann aksidan grav ek mortel. Pou boukou, kondwit inpridant de sertin bann sofer, li enn rezon prinsipal de bann aksidan. Zot pa pe respekte, premie dabor, kod de larout, e sirtou lor larout ena vites ki lapolis bizin extra kontrol la. Zot bizin resevwar enn lansegnman kouma roule lor larout. Bann zenn ki sirtou vilnerab bizin redouble vizilans, se seki pe estim enn motosiklis. Ena bann zenes ki pa pe adapte, parski zot roul brit, double dan gos, zot roul double ansam koumsa. Me li inpe inpridan pou zot. Depi koumansman sa lane la, 132 dimoun finn perdi lavi lor nou larout, enn bilan lezerman an bes konpare a 138 dese ki finn anrezistre an 2023, me ki res preokipan. Malheureusement, c'est pas la route qui peut tuer, c'est le comportement, l'attitude de bann sofer, de bann uzaze de la rout. E la, lapolis, miz an plas de bann efektif, nou pou prezan partou atraver lepei. Nou espere ki nou kapav veye a se ki sak dimoun kapav zwir de sa fin dane la e sirtou dan le meyer kondision ki swa. Alor ki bann selebrasion fin dane pe kontigne, lapel li kler, enn kondwit responsab kapav evit ki enn fet pa transform an enn trazedi. Kouma ou kone, fin dane li osi sinonim bann preparasion bien an avans. Gran netwayaz koumanse depi plizier zour ek azordi, boukou finn profite pou amenn enn tous final. Nou lekip finn zwenn trwa fami ki finn fer nou par zot bann ritiel fin dane. Ashminta Bantou Ramlochan. Alavey Nouvel An, plizier fami pe aktiv zot pou konplet netwayaz. Pou Madouri, netway so lamezon, se kom efas tou kiksoz negatif pou koumans lane di bon pie. 31 zordi, nou pe netwaye enn tipe plis. Nou pe tir tou bann negativite ki ena pou sa lane la. Me aster nou pe akeyir nouvo lane. Koumsa, nou pou ena boukou de boner dan lamezon. Chez bann Baptiste, lanbians li zwayeuz. Zot zanfan ki viv aletranze vinn rant a Moris pou fet Nouvel An. Tout lafami pe travay ansam. Sa lane la, mo pa tousel. E set ane si, zot la avek mwa pou donn mwa enn gran koudme pou nou netwaye. Bann ti zanfan donn enn ti koudme, anmemtan pe fer zot ti dezord. E bann tifi pans sa, zot dir mwa, nou tou pou abiy an blan. Lerla taler, nou tou, kan nou fini fer louvraz, nou fini pran nou bin, nou pou abiy an blan, kot nou pou fet nou Nouvel An. Perlite, abitant de Pamplemousses, li antoure de sa fiy e peti zanfan. Zot pe prepar pou reveyon. Depi peti, inn aprann bizin tir tou depi enn mwa, lave le vesel e tou. Pou akeyir Nouvel An, biensir, dan lazwa e anmemtan, mersi osi a Die pou lane ekoule. Je vais aider mamie, ben, à mettre la table, à préparer à manger, à faire les festivités pour ce soir. Pou sa trwa fami la, netwayaz de fin dane, li bien plis ki enn sinp tas. Se enn moman de renouvo, de partaz ek preparasion pou akeyir enn nouvel ane plin de promes. Nou koz asterla nivo dilo dan nou bann rezervwar ki ranpli a 46,8 % zot kapasite, konpare a 69,3 % mem peryod lane pase. Bann lotorite ape rapel linportans servi dilo kouma bizin ek napa fer gaspiyaz. Nou fer lepwin avek Marine Résidu. An desam 2023, rezervwar pei ti ena 63,93 milimet kib delo. An desam 2024, volim delo inn desann 46,8 %. Avek set sitiasion ki pe prevalwar, li extrememan inportan ki nou servi sa delo ki nou ena la, nou pa gaspiye, bann lapli dete ki konsekan, ki kapav ranpli nou bann rezervwar, sa li atann ou trwaziem semenn de zanvie ou ver lafin de zanvie. Anfas a sa sitiasion la, Central Water Authority pe met lanfaz lor bann pratik responsab pou prezerv sa resours esansiel la. Fer enn lapel a lapopilasion ki delo se lavi e li inportan ki nou servi li kouma se dwa. Donk, fode pa ki nou gaspiy delo, fode pa nou les robine res koule. CWA asire ki bann mezir inn fini pran pou garanti enn aprovizionnman regilie. Yer nou donn le Premie Minis lasirans ki nou pa pou ena okenn koupir drastik, nou pou mintenir ladistribision delo atraver lil, dan tou bann rezion. E si ena ninport ki problem dan ladistribision delo, si enn tiyo inn kase ou si enn lapomp inn tom anpann, nou pou fer enn kominike, nou pou inform lapopilasion, lamars a swiv, nou pou dir zot kiler nou pou gagn delo, kiler nou pe fini bann travay. Dan sa kontex la, enn kolaborasion kolektif inportan pou sirmont sa bann defi la e garanti a seki tou dimoun gagn delo. Sete bann komanter Krishen Sitia. Enn sosiete prosper akot bann zenn retrouv zot, se dan sa loptik la ki minis Lazenes ek Spor finn zwenn levek Port Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône. Deven Nagalingum dir ki li krwar fermeman ki spor kapav ed bann zenn res lwin ek bann fleo sosial. Jessie Rambojan-Ougara. Lit kont bann ravaz ki koze par ladrog ek bann lezot fleo sosial, se enn de bann priorite Minister Lazenes ek Spor. Me san soutien bann diferan partener, bann lotorite pa pou kapav met an pratik sa mezir la. Akoz samem finn ena enn rankont ant minis Deven Nagalingum ek Monseigneur Jean-Michael Durhône. Mo ena enn plan pou ki nou kapav fer de sort ki nou arive e anpes bann zenn pran sa move simin la. Pou nou anpes zot, fode ki nou propoz zot kiksoz, donn zot lokazion, kouma enn atlet ti dir mwa, reve, e nou anvi ki sa rev la, li transform dan realite. Pou levek Port Louis, li inportan prepar lazenes morisienn pou vinn bann lider de demin. Monseigneur Jean-Michael Durhône, li konfian ki avek kolaborasion bann diferan partener, nou pou kapav diminie bann fleo sosio dan Moris. Nou'nn koz boukou lor kouma, avek le minister de la Jeunesse et des Sports e nou, o nivo de legliz, kouma nou kapav vinn enn partenaria dan diferan domenn, si nou kapav ed nou dan se domenn pou fer bann zenn sur la sensibilisation de la drogue, sur bann kestion bann fleo sosio, sur bann kestion valorizasion spor, epi nou, kouma nou koz osi, petet bann pasrel ki ena ant minister de Ledikasion, dan lezekol, e osi bien le minister de la Jeunesse, parski se la kot nou trouv boukou bann zenn. Minister Lazenes ek Spor pe kont travay biento lor enn plan ki finn deza elabore. Paran, profeser, bann otorite ek tou bann akter relizie bizin travay ansam pou tir bann zenn depi depandans bann stipefian. Mo retrouv ou apre enn poz pib. An se moman, tou dimoun dan mod fet. Ena pou amize ant kamarad, ena pou fet Nouvel An an fami. Me ena enn zafer ki bien inportan. Sofer, motosiklis, ki ou responsabilite kan ou pran larout? Ou bizin vizilan pou sekirite ek sekirite lezot izaze. Larout tu si ou kondir sou linflians lalkol, ladrog. Larout tu si ou napa respekte limit vites. Larout tu si ou servi ou telefonn portab kan ou pe kondir. Alor, se ou sofer ki kapav evit aksidan. Anpes tristes dan bann fami, bann pros ek lakominote an zeneral. Ou bizin serye pou ki nou tou pas bann bonn fet. Larout tu si sofer napa responsab. Nou get aster la bann nouvel letan avan nou klor sa edision la. Sitiasion zeneral, enn kouran der so ek imid pe sirkil lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou korek azordi aswar ek dime gramatin. Dime tanto pou ena bann devlopman niaze dan lwes ek lor plato santral avek bann lapli lokalize. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag 2 met. Mare ot dime 2h17 ek 13h26, mare bas 19h43 ek dime 7h37. Soley pou leve dime gramatin 5h34. Madam, misie, mersi ou finn akey mo lekip ek mwa kot ou pandan ankor enn bann ane. Enn nouvo sapit koumanse dan ankor inpe letan, ki li ranpli ek lazwa ek lasante pou ou. Bonn ane ek bonn sware.